Guys, welcome back to my channel. Guys, welcome back to my channel. So, agora ha'u iha Tasi-Tolu, ha'u atu pasang matan-fulun, guys. Ice station. So, agora ha'u atu komesa pasang tanba jam 9, oras tan entaun ha'u atu bá fali fatin ida. So, keep watching, guys. Akompaña ha'u-nia prosesu pasang matan-fulun, guys, oke? Guys, ha'u matan-fulun pasang tiha ona, hasil mak ne'e. Nia hasil mak ne'e, kapás loos, guys. Ha'u gosta loos. So, agora atu bá Praia lai, bá kompras lai buat ruma, and then bá uma. Thank you, guys. Bye bye. Hi, guys. Ha'u mosu fali. Ohin ha'u sai dadeer, bá pasang matan-fulun, and agora loraik ha'u atu bá gym, guys. Tanba tinan rua ona ha'u la bá gym. Ida natoon ha'u bá gym, ha'u-nia vlog, ida natoon ha'u bá gym ne'e. Ida-ne'e ha'u gym to'o semana de'it, guys. To'o semana rua, ha'u para tiha tanba ha'u-nia pai moras, ha'u-nia pai hakarak ha'u iha ha'u-nia pai nia sorin ne'e, jadi ha'u para tiha gym, ha'u para servisu hotu. So, desde ida ne'ebá, iha ne'ebá to'o fali agora ha'u la bá gym. Tinan ida liu, hampir tinan rua, Dezembru agora tinan rua ona, guys, ha'u la bá gym. So, agora ha'u deside ha'u hakarak hidup sehat lagi. Ha'u hakarak bá gym, tanba ha'u sente sala maki ha'u-nia isin laran akuon loos, guys. So, ha'u tenke prepara para bá gym ona. Tanba agora jam 4 ona, guys. Ha'u-nia gym, maksudnya loos ha'u-nia gym, oh my God. Maksudnya ha'u bá gym fatin ida natoon ne'e, nafatin, iha kurung natoon nian. Maibé iha ne'ebá la iha ona taka ona, guys. Gym isin fitness taka ona iha ne'ebá. Entaun agora sei loke fatin foun, ne'e mak iha kurung ida baixu, iha loja Senior nia oin kedas, guys. Ba kolega sira ne'ebé mak hakarak hatene fatin ne'e, la hatene fatin ne'e, agora imi rona, kalau iha kurung ida baixu, iha loja Senior nia oin kedas. And then, ha'u la presiza la'o dook, guys. La presiza la'o dook, hanesan natoon iha kurung natoon tanba gym isin fitness iha kurung ida baixu nian ne'e, iha ha'u-nia uma oin kedas. Tenke loke portaun, depois ha'u tama fali portaun sorin, ha'u bá mosu iha gym ona, guys. Ha'u sa'e eskada uitoan, entaun ha'u bá mosu iha gym. Gym isin fitness ona. Ne'ebé la presiza la'o dook, guys. Jadi, ema dehan, oh, hela tuir kotuk ko bisa sih, ó baruk temba gym, mas ne'ebá bá. No, ha'u la'ós baruk, but ha'u sibuk demais ho ha'u-nia servisu, guys. I depois ha'u mós moras la oras. Jadi ha'u presiza prepara ha'u-nia an halo di'ak, fit loos tiha lai, la busy demais, ne'e mak ha'u foin bele bá gym. So, agora ha'u troka ona, tanba jam 4 ona. Ne'e para ha'u bá gym, lalais treinu, lalais tiha, oras ida ho balun de'it, ha'u lakohi oras 2 tanba loraik ona. Jadi ha'u treinu oras ida ho balun de'it, hotu ha'u iha atividade balun. So, ohin loron ha'u treinu, sira la hatene ba mak haree, kotuk ka kelan la hatene ba mak haree, oke? Agora ha'u troka lai, guys. Keep watching, oke? Guys, agora prontu ona, ha'u la'o bá gym, oke? Watching, guys. Junior mak ne'ebá, guys, and Virgo mak ne'ebá. Gym isin fitness tama husi ne'e, guys. Tarde. Sa'e eskada, guys. Maju, maju, and then maju, maju, maju. Ida-ne'e jenjang nia dapur. Isin fitness mak ne'e, guys. Yeah. And this one, ne'e apartemen. Open the door. Ha'u iha gym ona, guys. Ne'e iha fatin Zumba mós, guys. Lumayan kompletu, guys. Bapa ha'u kompletu, guys. Ne'e fatin zumba. And the aerobic, boxing, guys. Kamera error. Tada! Isin-sai, guys. Kabun tek. That's why ha'u hakarak treinu fali. So, ha'u treinu lai, guys. Bye bye. And then, loos treinu lai. Ha'u rejistu tiha lai. And then treinu. Bye. Hi guys. Sumpah, ha'u kosar loos, hanesan kole. Padahal AC barak loos, AC iha tolu. Depois boot, suka la tahan. Hasai. Ohin loron ha'u hasai lemak. Durante la gym, la olahraga. Ne'e lemak mak ohin loron ha'u hasai. Sport. Paling sira fila ba uma, halo odamatan kuartu mós la di'ak. Halo taris mós la di'ak. Atu han mós la di'ak. Liman sira paling isi sira moras hotu kedas, guys. So, agora treinu hotu ona, ohin ha'u tama leg day, guys. Isin boot. So, ba kolega sira ne'ebé mak ohin loron akompaña ha'u, obrigadu barak. Husi dadeer to'o fali loraik, ha'u-nia atividade ne'ebé ohin loron ha'u halo. Thank you so much. Keta haluha like, comment, and subscribe, guys. Bye bye. See you in the next video.